Nekiwe gusirio bogima bwabo magega ya omoboso kano yinyara kobago kwene kigwa ase para anene chinsemo chiegetongo igigotoka sensemo ya nyangoba se para enene yakurwa omoche basongo kugenda sensemo eria ya Kisii. Egari yo aina ye Probox nige gotebekana buri tanga ni gutuma abantu bande chinsemo cha amabuko na ekero yarenge gutamago chia ensemo ya Kisii na yabake gutuma abaro kiwa bare agoso ase skure mo chinsemo chia nyankoba nonyara bonigo omogendia bwegari ye Probox sanyara kobaga gutama na kuyetiga egari yo ase chae ase abanyara koba gusiro buguma bwa abanyara koba bakwirwa senkendu elia ya guche ye gutoka sensemo elia keroka nabali baba gutikirwa chinkomani go bagendrete korwanira amagima basenyegetari asikorengana no mo sub county police commander Robert Ndambili oyo baga kogo gakwenekia umubasukano yo ase mirie chintereba kwenekia bunango babare maiso chinga kibare ase asobokorerwabo anene chinga kichiga embure nyinge egendrete kwenekiwa ende nyomba naraire na arenge kirogo igoro natengerete news amana kugona igwe ero egento kya bwiringa pa na igorege sieri nasoka isiko nachiko chikoligi nanyona nerorio kungusa chioni naro mo anterebe korume anje na kominyoka nga anterebe inanyoransa umonso chondo ndangelinga kwa tebi anterebe yete etne aitoko mubwata namukani yaya Chininya romontu munanga naiga naende nduarite ba enterebe ya minyoka yali ne nisani kurmata ali yagenda bosoko chibosongo bonongo chigotira gochirwaria nanyora abantu batatu barinse na roko bakoko oyo machaimi ngochi kogenda gochiese chae na narangeria abantu gakikonyo yoresa ese chae moyari abande para igoro kogoro kwa butoirwe abande bankwaura bare barenge batatu epare etakeire wa mtu batobekere none pumps geko era abantu bakura amano abange batobekere pampu etokonya na bagotara para epare gare. Tunaomba waendeshaji magari hata saa hii unaona kunanyesha, tunawaomba kabisa waende polepole. Hii barabara yetu ni telesi hasa wakati kumenyesha, na ukihusika katika ajali tafadhali wacha kukimbia, unaweza ukaongeza ajali nyingine. Huyo kama angesimama mabuko ama hata atorokee hapo kwa factory ya majani chai angepona. Saa hii ashaua watu wawili ambaye ni hasara kubwa. Sasa tunaomba madriver wetu, ajali ikitokea, ajali haina kinga, lakini kishatokea wawache kutoroka. Kama angetoroka angeua. Kwa hivyo tunawaomba ikitokea, enda mahali salama, enda ulipoti katika kituo cha polisi. Hiyo ndio ningetaka kusema, na nirudie wa madriver waendeshe kwa mwendo wa polepole.